Feasgar math, Jason an seo agus tha video agam dhut. An-diugh tha e fliuch ann am Portland, fliuch agus fuar. Sin mar a tha e an-diugh. Glè mhath. Alright, so today I have a video for you. It's a rainy day in Portland, so it's a great time to enjoy a video. This one is about one of my more interesting hobbies that I engaged in on the Isle of Islay when I lived over in Scotland. So, first of all, we're gonna need this word, boghadaireachd. Boghadaireachd. Archery. Boghadaireachd. Glè mhath. Yes. Boghadaireachd. Boghadaireachd. Well, do it properly, I'm right-handed. Boghadaireachd. Yeah. Boghadaireachd. Boghadaireachd. Seo bogha. Seo am bogha agam. Am bogha agam. Agus seo saigheadan. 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 Yeah, purpaidh agus geal air na saigheadan. Yeah, glè mhath. Saigheadan, bogha, boghadaireachd. Boghadaireachd. Glè mhath. Well, tha boghadaireachd a' còrdadh rium. Tha boghadaireachd a' còrdadh rium. Tha boghadaireachd a' còrdadh rium. Oh yeah. Tha boghadaireachd a' còrdadh rium. Tha tì a' còrdadh rium. Tha an tì fuar an-diugh. Yeah. Tha e blasta, ach tha e fuar. Yeah, tha tì a' còrdadh rium. Tha boghadaireachd a' còrdadh rium. Tha videoan. Tha dèanamh videoan a' còrdadh rium. Yeah, sin math. Oh, tha sgiathadh a' còrdadh rium. If you've watched that video of mine. Glè mhath, yeah, ach tha boghadaireachd a' còrdadh rium. Sin ceart. Agus fhuair mi, fhuair mi, I got. Fhuair mi, fhuair mi bogha. Fhuair mi bogha. Agus saigheadan, na saigheadan. Fhuair mi, fhuair mi. I want it to be extra clear for you. Fhuair mi. Fhuair mi bogha, bogha agus saigheadan nuair a bha mi òg. Sin ceart. Seo Jason, Jason òg. Aw, snog. Òg, sin young. Seo Jason òg. Ah, let's put my name in Gaelic for fun. One of the many forms of my name in Gaelic. Seo Jason òg. Yeah, fhuair mi bogha agus saigheadan bho mo phàrantan. Seo mo mhàthair, m' athair, agus fhuair mi bogha agus saigheadan bho mo phàrantan. Seo Jason, Jason òg. Nuair a bha mi òg, when I was young, Nuair a bha mi òg, fhuair mi bogha agus saigheadan, fhuair mi bogha agus saigheadan bho mo phàrantan. Bogha agus saigheadan. Agus, oh, tapadh leibh. Yeah, bha mi toilichte. Sin ceart. Agus dhèanainn, dhèanainn Dhèanainn, actually, I can make this a bit clearer. You're gonna be acquiring these verb forms effortlessly and naturally if it's super clear. Dhèanainn, dhèanainn boghadaireachd anns a' ghàrradh. Anns a' backyard. So, seo gàrradh, seo targaid, targaid, yeah, targaid, agus seo mise. Saigheadan. Glè mhath. Yeah. Gàrradh. Gàrradh. Sin garden. Over here we'd say the backyard or the yard, but gàrradh can work too in the garden. Same kind of idea. Sin ceart. Nuair a bha mi òg, nuair a bha mi òg, dhèanainn boghadaireachd anns a' ghàrradh. Yeah. Bha targaid ann, bha bogsa ann, le targaid air a' bhogsa. Agus dhèanainn boghadaireachd anns a' ghàrradh. Yeah. Bha mi toilichte. Bha mi toilichte. Sin ceart. Agus, well, chaidh mi gu oilthigh. Dè tha mi a' dèanamh? Yeah, oh gosh. I think the cold tea threw me off a little bit. Oilthigh. Chaidh mi gu oilthigh. Yeah. Bha mi a' fuireach ann am Maine, yeah, agus bha mi a' dol gu àrd-sgoil ann am Maine. Agus chaidh mi a Chanada. Sin ceart. Chaidh mi a Chanada. Seo, oh gosh, I apologize in advance to Canadians watching. Yeah, glè mhath. Thoroughly enjoy your symbol, but I can't really draw it that easily. Chaidh mi gu oilthigh ann an Canada. Seadh, ann an Canada. Sin ceart. Chaidh mi a dh'Alba Nuadh. Chaidh mi a dh'Alba Nuadh. Sin ceart. Bha mi a' fuireach ann am Maine agus dhèanainn boghadaireachd anns a' ghàrradh agus an uair sin, chaidh mi gu oilthigh ann an Canada. Chaidh mi a dh'Alba Nuadh. Sin ceart. Agus Chaidh mi a dh'Alba. Ye gods. Never having cold tea during a video again. Whew. Glè mhath. Sin ceart. Right, math. Okay, sin ceart. Yeah, chaidh mi gu oilthigh ann an Canada, agus às dèidh sin, às dèidh sin, Às dèidh sin, chaidh mi a dh'Alba. Sin ceart. Bha mi a' teagasg na Gàidhlig ann an Ìle. Ìle. Seo Ìle. Ìle. Oh, yeah. Oh, tha mi cho toilichte. Yeah! Sin Ìle. Sin Ìle. Woo! Glè mhath. Ìle. Ìle. Seo eilean. Eilean ann an Alba. Sin ceart. Yeah. Chaidh mi gu Ìle, bha mi ag obair ann an Ìle, bha mi a' teagasg na Gàidhlig. Agus, well, bha mi a' fuireach faisg air tràigh. So, seo an taigh agam. Seo mise, bha mi an seo. Agus bha tràigh. Bha tràigh ann. Bha tràigh ann faisg air an taigh agam. Bha tràigh faisg air an taigh agam. Bha mi a' fuireach faisg air tràigh. Sin ceart. Agus aon latha, smaoinich mi, bu toil leam, let's go here. Bu toil leam boghadaireachd Bu toil leam boghadaireachd a dhèanamh. Bu toil leam. Bu toil leam boghadaireachd a dhèanamh. Yeah, as one does. Bu toil leam boghadaireachd a dhèanamh. Agus seo Jason. Falt fada, feusag. Ugh. Glè mhath, yeah. Smaoinich mi. Ah, bu toil leam boghadaireachd a dhèanamh. Yeah, bu toil leam boghadaireachd a dhèanamh. 'S dòcha air an tràigh. 'S dòcha air an tràigh. dòcha air an tràigh. 'S dòcha, sin maybe. 'S dòcha air an tràigh. 'S dòcha air an tràigh. Well, 's dòcha air an tràigh. 'S dòcha. 'S dòcha air an tràigh. Yeah. Bha mi a' fuireach faisg air tràigh. Agus tha boghadaireachd a' còrdadh rium. Tha boghadaireachd a' còrdadh rium. Bha mi ag iarraidh boghadaireachd a dhèanamh. Mar sin, smaoinich mi, ah, 's dòcha air an tràigh. 'S dòcha. Sin ceart. Agus cheannaich mi, cheannaich. Cheannaich. Cheannaich mi. Cheannaich mi bogha. Cheannaich mi am bogha seo. Agus cheannaich mi sia saigheadan. Sia saigheadan. Air an eadar-lìon. Air an eadar-lìon. You a fan of the IT Crowd? Recognize that? Air an eadar-lìon. On the internet. Cheannaich mi bogha agus saigheadan air an eadar-lìon. Seo a' dol dhan taigh. Glè mhath. Glè mhath. Seo bogha agus saigheadan. Tha bogsa. Tha iad ann am bogsa. Right, cheannaich mi iad, agus rachainn, rachainn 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 dhan tràigh. Rachainn dhan tràigh air an ceann-seachdain. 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 Right? Disathairne agus Didòmhnaich. Or Latha na Sàbaid, if you prefer. Yeah, sin ceart. Rachainn dhan tràigh air an ceann-seachdain. Leis a' bhogha agus leis na saigheadan. Agus targaid, targaid. Targaid, targaid. Sin ceart. Sin ceart. Yeah, oh yeah, rachainn. Rachainn air an ceann-seachdain. Yeah, oh, bha e glè mhath. Bha e glè mhath. Sin ceart. Agus dh'fhuirich mi, dh'fhuirich mi Dh'fhuirich mi. Dh'fhuirich mi faisg air an tràigh agus choisichinn, Choisichinn. Choisichinn. So, seo an taigh. Seo an taigh agam ann am Port Ìlein. Sin an t-ainm a bha air a' bhaile. Port Ìlein. Port Ìlein. An sin. Ann am Port Ìlein. Ò, tha Port Ìlein brèagha. Right. Choisichinn ri taobh an rathaid. So seo an rathad. Right. Choisichinn air an rathad. Ri taobh an rathaid. Seo rathad. Agus seo mise le saigheadan agus bogha. Choisichinn ri taobh ri taobh, next to or beside. Ri taobh an rathaid. Choisichinn, choisichinn, choisichinn. Sin ceart. Agus choisichinn tro coille. Coille bheag. Coille bheag. Sin ceart. Bha coille bheag ann. Agus choisichinn bhon taigh, seo an taigh agam, choisichinn ri taobh an rathaid, agus tro coille bheag. Sin ceart. Tro, tro. Tro coille bheag. Agus seo cnoc, cnoc. Cnoc. Choisichinn thairis air. Du, du, du. Thairis air. Thairis air cnoc, tro coille bheag, agus ri taobh an rathaid, agus bha mi aig an tràigh. Seo an tràigh. Seo an tràigh. Agus a' mhuir. Sin ceart. Sin ceart. Sin ceart. Agus dhèanainn boghadaireachd anns a' mhadainn. Sin ceart. Yeah. Bha e math. Choisichinn bho Port Ìlein, Port Ìlein, tro coille bheag, thairis air cnoc agus dhan tràigh. Choisichinn dhan tràigh, dhèanainn boghadaireachd anns a' mhadainn. Oh yeah, oh yeah. Agus bhithinn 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 toilichte. Oh yeah. Bha mi aig an tràigh. Bha a' mhuir brèagha. Bha i grianach. Bha i brèagha. Dìreach brèagha. Sin ceart. Sin ceart. Bhithinn toilichte. Oir bha mi a' dèanamh boghadaireachd. Sin ceart. Sin ceart. 'S toil leam, 's toil leam a bhith ri taobh na mara. So, seo. Ri taobh na mara. Bha mi toilichte oir bha mi ri taobh na mara, agus bha e brèagha. Bha e brèagha. Agus bha mi toilichte oir tha boghadaireachd, tha boghadaireachd a' còrdadh rium. Sin ceart. Agus, oh, yeah, bha mi a' cluinntinn nan tonn. A' cluinntinn. Cluinntinn. Whoa, gosh. A rogue sound wave. Na bi gòrach. And this ear looks a little funky. Yes, thank you, timer. Glè mhath. A' cluinntinn, cluinntinn nan tonn. Yeah. Bha mi a' cluinntinn, cluinntinn nan tonn. Nan tonn. Yeah. The beans are done, if you can hear that. And the timer going. Right. A' cluinntinn nan tonn. Oh yeah. Oh yeah. Bha mi toilichte. Bha e brèagha aig an tràigh. Bha mi ri taobh na mara. Agus bhithinn a' cluinntinn nan tonn. Ò, 's toil leam sin. Yeah. Tha cluinntinn nan tonn a' còrdadh rium. Sin ceart. Sin ceart. Ò, bha mi toilichte. Ach bha targaid bheag agam. Seo an targaid. Targaid bheag. Bha targaid bheag agam. Seo mise. Oh, jeez. Proper stance there, Bond. Na bi gòrach. Yeah, definitely accurate. Sin ceart. Mise le bogha, bogha agus saighead. Yeah. Agus targaid bheag. Bha bogsa beag agam, bogsa Amazon, tha mi a' smaoineachadh. Bogsa beag Amazon. Sin an targaid a bha agam. A bha agam. Sin ceart. Agus uaireannan, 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 rinn Uaireannan rinn anns a' mhuir. Uaireannan chaidh na saigheadan anns a' mhuir. Uaireannan chaidh na saigheadan anns a' mhuir. Splash, splash. Ò mo chreach. Agus rinn anns a' mhuir. Ah, na saigheadan! So seo mise, mise a' ruith. A' ruith. Ah. Seo saighead. Sin ceart. Uaireannan rinn anns a' mhuir, anns a' mhuir. Uaireannan rinn anns a' mhuir gus na saigheadan fhaighinn. Uaireannan rinn anns a' mhuir gus na saigheadan fhaighinn. Sin ceart. Chaidh na saigheadan anns an targaid, ach bha an targaid beag. Sin ceart. Mar sin, uaireannan, chaidh na saigheadan anns a' mhuir, anns a' mhuir, splash. Agus rinn, rinn anns a' mhuir gus na saigheadan fhaighinn. Ah, saighead, saighead. Sin mar a bha e. Sin mar a bha e. Glè mhath. That's one of my island escapades. Perhaps not your typical one for island life, but there you have it. Glè mhath.